Happy Mother's Day. Hi guys. Aji tu Baba Yimto aro tai laga last wala bacha chokri Allen, moi khan tinjun video ekta banai ase. Yate moi khan ekta kotha kobole mon thaka tu, moi khan sob manu para jane ase, aji laga din tu Mother's Day laga din ase. Tu ekta Mother's Day laga moi khan ini ekta Baba Yimto moi jun milai kena ekta message ekta, encouraging word ekta dibole mon ase. Dunia te tu Isor para manu laga life bana tu hodai din thaki dibole, etu dunia te thaki dibole ahi dia nahoi. Hoile bi moi khan jiban tu ini just a short moment hi moi khan etu dunia te thaki bole ahi dishe. Etu nishina aji tu Mother's Day laga moi khan celebrate kuri ase. Mother's Day laga din moi khan mani loi ase. Tu kunba manu tu suku pani para hi par kuri bole di, kunba manu tu khushi para par kuri bole di, aru kunba manu tu ama thakile bi ekta shanti para par kuri bole na pare. Enika laga situation te thaki de. Mother's Day tu kobo gole ekta na khushi bi ase, aro ekta side te kandi bole laga homoi bi ahi jai. Mon dukh laga din bi hoi jai Mother's Day koa tu. Tu yate kobole mon thaka tu, Baba Yimto para bi kobo, tai laga opinion ki ase, aro moi laga opinion, moi laga view ekta encourage kuri dibole mon thaka tu family members logo. Sabi, kun kun ama nai, moi yate kobole mon thaka tu hoi. Aji laga din tu ama laga din ase, Mother's Day laga din ase koi kena sob church te jai kena khushi para prarthana bi kuri kena aishe. Hoile bi kun kun ama nai, etu khan karne Isor tu apni laga ama baba ase. Aro aji apni ama tu nai. Dunia te chari kena jai kena thakibo, muri kena thakibo. Hoile bi apni aro moi tu Isor ke biswas kuri kena thakile, ek din na hoile ek din tu etu ama mura khan tu look kuri bole ase. Etu para moi khan always, moi khan mon dukh tu hobo, hoile bi Isor ke hi trust thakibi. Aro apni ama thaka time te apni bara tak apni murum kuri kena thakibo na. Ama thaka time te apni bara tak tu murum kuri kena thakibo. Etu para mon dukh na kuribi. Aru kunba manu tu ama thakile bi ma ke sabole mon nathaki kena dukhi di kena thakia manu khan thakishe koile, moi khan ama mura bacho de hi, moi tu enika gali nadile bhal thakishe, ama logo murum kurile bhal thakishe koi kena enika yad bi kuri de, regret bi kuri. Etu khan laga ama tu suku pani para hi Mother's Day laga din bi par kuri thaki. Hoile bi moi khan ama life thik thaka time te moi khan bacha khan para bi murum kuri bi, aru eki logo na ki ki hoile bi, bhal hoile bi, biya sabji hoile bi, eki logo shanti para khabole try kuri bi de. Aru kun kun ama ase aji celebrate kurise, etu khan karne kobole mon thaka tu, apni khan la jiban opor te Isor para hi blessing ashish hodai rakhi dibi. Aro aha din bi etu laga somoi tu Mother's Day laga din tu moi khan celebrate kuri lobo de koi kena moi laga side te para etu olop encourage kuri dia ase. Happy Mother's Day. Cho, cho, cho. Ama khan sob bi long life thakibi de.